Halo teman-teman, semoga semuanya pada sehat. Inilah teman-teman burungnya ayah yang lagi dijemur. Kata ayah dijemur biar dia itu panas. Kalau dia panas nanti birahinya menaik dan akan cepet gacor teman-teman. Dan dikasih vitamin yang mana vitaminnya itu bukan kaleng-kaleng, yang ada sirup, ada telur bebeknya, pokoknya banyak macamnya teman-teman. Ayah lagi liatin burungnya sambil ngopi dan di luar rumah menikmati suasana pagi sambil sarapan liatin burung dan pemandangan suasana yang bagus.